Stondin y cyngor llyfrau heddiw yma yn arwyddo I gyfrol ddiweddara Hunangofiant drwy gyfrwng y Saesneg. Y tro yma, Life Beneath the Arch, Charles Arch. Llais mae pawb yn ei gysylltu â maes y sioe yma yn Llanelwedd. Yn enwedig ar ddi merchad rwysyd yn dweud, diwrnod y cobiad, oedd diwrnod mawr I chi fel sylwebydd yn doedd. Dyna un peth sydd wedi newid, dyna beth mae hennaint yn neud. Dwi'n cael diwrnod ffwrdd heddiw o fod I fyny yn y tŵr ac wedyn mynd yn ôl yn afori. Ond mae'n tebygu I fi nawr bod rhaid I fi ddechrau meddwl am roi fyny. Dwi wedi gwneud 20 mlynedd ac felly dwi'n meddwl gallai gleimio am hension rwan. Ie, wel, da chi wedi rhoi diwrnod da o waith yn do ar faes y sioe yma. Rwan da chi ddim yn un sy'n segura rhyw lawer, da ni'n gwybod hynny. Chi na Lyn Ebenezer eich cyfaith, a mae'r ddau chi ar y cyd wedi paratoi'r gyfrol yma. So, sut da chi wedi mynd ati I groniclo'r hanes lliwgar chi, cyfoethog chi? Wel, be ddigwyddodd I ddechrau oedd y wraig yn mynd I weithio ar Brawndi Mawrth. Oedd hi wedi rhoi'r gorau fel athrawes, a wedyn oedd hi'n mynd I weithio ar Brawndi Mawrth. Ac o'n i'n meddwl, wel, falle dylen ni wneud rhywbeth a Brawndi Mawrth pan o'n i'n cael llonydd. Ac o'n i'n cloi'r drws a mynd i'r safell gefn. Ac wedyn gychwynes I sgrifennu pennod a beth, pennod yn ddwy, ac cael gair nawr ag yn y man efo Lyn. Ac felly ddari'r peth datblygu nes yn y diwedd oedd e'n llyfr. A mae'n dechrau efo teitl trawiadol iawn, The Great Escape. Ie, wel, dyna un o'r pethau ddigwyddodd, o'n i'r cynta anedig o 5 o blant ac yn bachgen ac ar fferm fawr adeg hynny ac oedd yn nhad yn benderfynol, dyna ni a gwallt gen I amser yna ac yn nhad yn benderfynol mod i'n mynd I fod yn ffermwr. Mam eisiau I fi fynd i'r coleg a nanti eisiau fi fynd yn ffeirad. A ddwedes I wrth y gwas rhyw noson bod nanti'n ymhenni sef fi'n mynd yn ffeirad. Paid â gwrando ar y diawl, does dim pres yn y job. Felly gyda chi'r Great Escape? A o'n nhw wedyn yng nghefn y tŷ, lle bod fi'n medru mynd allan. Ac fel ni oedd hi, ac yn sydyn reit, weles i'r ci yn dianc dros y glwyd. A feddylies I, fel na mae dod o yma, ac fe sydd dros y glwyd a ffwrdd â fi i'r afon I ddechrau glychu yn trial dal pysgodyn. Ac o'n I rhy fach a rhy ara i'r job yn ni. Ond falle bod yna'n arwydd o pethau ddod. Wel, siŵr. Byw ar y tir, ydych chi wedi gwneud ynddo, a bugeilio dros y blynyddoedd hefyd. Mae yna lun ohonych chi fan hyn yn y tŵr. Mae o Charles, reit ar y diwedd o fan hyn, dyma chi, yn eich elfen y fan ande, efo'ch meicroffon. A mae'r sioe wedi chwarae rhan bwysig iawn yn eich bywyd chi'n dydi, ydych chi'n... Ydy, wel, dwi'n wedi colli sioe ar 1948. Ac dwi wedi bod yn y sioe bob blwyddyn. Ac yna'n sydyn reit, fe ofynodd Mr Lewis, Emlyn Lewis I fi yn Aberystwyth, a fyddwn ni'n fodlon sylwebu ar y pared yn y sioe yn Aberystwyth. Do'n ni wedi gwneud y fath beth erioed, a fe sy'n dweud na, dweud na, dweud na, ond yn y diwedd, dwedes I o'r gorau, a tria wneud wedodd e'n ddwyieithog, a gellu biodd I. A beth bynnag, fe es I yna, a pan o'n i'n dod I ffwrdd o'r maes, dyma y diweddar Llywelyn Phillips yn dod ata I. La eisiau dy weld ti, wedodd e. A dyna'r cychwyn wedyn, ynddo? Weles I ddim ohono fe, a oedd stondin o'n i'n weithio i'r bwrdd hyfforddi amaethyddol, ac yn sydyn bore llun, dyma fe'n dod, ac yn cydion yng ngwari a ffwrdd â fi. Ac o'n i'n gweld y bos yn dod I fyny, ac weiddodd rhywbeth arna I, nes i'n cymryd dim sylw, ffwrdd â fi, ac I fyny i'r tŵr na. A rho dipyn o Gymraeg iddyn nhw. A dyna wnaethoch chi? A felly mae wedi bod. A mae yna gymaint o straeon, dwi'n siŵr, wedi croniclo man hyn. Dim ond piti neu fes chi'n cael Charles efo'r gyfrol i'w hadron nhw'n de, achos, ond dwi'n siŵr fod nhw'n gallu clywed eich llais chi wrth allan y straeon. Mae gennych chi waith arwyddo rwan ar y stondin yma, Charles? Wel, gewn ni weld driwn ni'n gorau. Wrth I bobl ddod I brynu. Ie, wedi arwyddo. Ond da chi wedi wneud o, happy reading, Charles Arch, gwych. Dyna ni, life... Mae'n deitl clyfar iawn o fyd ydi. Wel. A gaddas. Diolch o galon I chi. Diolch yn fawr iawn. Mwynhewch heddiw. Wel, fe dria i'n ngorau.